Datang, hir, langsung jagonya pojul satu-satu. Maju bang, siapa yang mau duluan? Bang. Mari bang. Lama. Bulan-bulan jangan dihitung. Baca rawinya pelan-pelan. Ada malu bang, kami Allah di bang itu. Kalau nggak ada, aku tahu ini harus ada pukulan. Coba. Ini lu lihat bang jago gua bang. Yo, jangan salah sangke. Bang, orang yang dalam benda jangan sampai dalam kotak. Yang masukin kotaknya mana di kotak. Coba pukulannya, ntar di sini. Oh jadi kalau berkelahi lah. Oh dulu bang, mau dapet perawan ini bang, gua aja susah. Bang, ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa saya beli. Musuh kagak pernah saya cari, kalau depan mata pantangan buat saya lari. Bintang kawan-awan, saya hitungin 1001. Lebih banyak abang punya jagoan, coba iya, satu. Lain jagoan lu bang. Bang. Mana nih jagoannya? Gua mau lihat kan. Sini bang. Mana di atas? Sini. Ini kagak golok. Ya Allah. Bang, sampai gua diketuk berarti kayak ada perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan yang bikin mati dia dulu pukulannya. Coba lihat bang, mantep kok nyamuk lu. Tuh, hati digawe. Nih jagoan lagi kecil-kecil yang kepajang. Kalau kenapa bang? Dibilangin itu deh, udah kapok bang. Lu mungkin aja bang. Jangan tengok aja kecil. Bang, tahu nyontek. Ngapain gue nyontek, gue gurunya di sini. Kenapa? Mana jagoan lo bang? Nih, jago gue. Lo jagoannya bang. Bang, jangan takut sama serdadu senjatinya cuma belati. Ini jago mau diadu kita buktiin siapa yang bakalan mati. Bang, ayo, halo, warnanya lo. Oh, dia dulu. Ayo lu. Iya. Lo jangan salah kata nih, tuh. Coba dengar lah. Apa? Lo ngapain nih? Kawan. Ya. Bang, bikin bang. Bang, keropok bukan sembarang keropok. Belinya aja di Kutu Malaysia. Biar kata badan gua gemuk gini-gini, gua bebas bang. Oh, jangan bang. Amat jagoannya bang. Bang, virus. Belinya aja di baju coba. Biar kata badan gua gini-gini gua di depan. Mana bang? Tongol lo. Bang, jagoannya kayak gerobak kelurahan, bang. Bukan lain, nggak tahu gimana. Jarang-jarang pakai jagoan gemuk. Pasan aja bang. Wah, sembarangan lo kalau ngomong. Ate baca kok dengan badan ate. Jangan ngasih. Boleh bang. Gua buang. Lu buang bang, gua buang. Ah, capek gua ngasih lu lapar dah lu kan bilang dah lu. Nggak mau gua bang. Lu pulang. Nggak mau. Baik kalau pulang buang. Gua lawan bang. Oke nih. Jangan takut pencuri sama judi. Ngomong di iya. Kenapa lo diam? Sorry bang, gue lupa pantun. Ikutin gue. We. Bless kemong. Bibir gue. Konyong. Lawan lupa pantun. Nyari. Hari-hari nomor itu. Buktiin bang. Ya, 80 gerobak kelurahan. Lawan bang. Wah, jagoannya. Bang, satu kanan. Bang, kemarin saya dengan bosol, galaknya pakai galak. Nyari jago mau diadu kita buktiin siapa yang bakal galak. Gendut, jangan ngakak, lu. Kasih hapus lewat kalangan, ya. Bang, kemong. Malam dapat gue. Habis aja bang. Lu makan aja dulu. Yaudah bang. Ada warnanya hitam, nyari kita berantem bang. Udah. Lagi bang, lawan lu. Eh, nih, lu bukan lawan gua. Nih lawannya. Pantangan mak lo nih. Bang, lu pulang lagi, kalau nggak bang. Lo jagoannya bang. Eh bang, belarat jati belarat aja dari Japun. Eh bang, lo bergerak mati nggak bergerak lo mampus. Eh bang, hari-hari warna hitam hari ini kita berantem. Buktiin bang. Jangan bang, anak saya abang kalau begini marah. Bisa lu. Ada lagi bang? Hah? Mau? Mau. Goreng bang. Lo bang, penasaran gue sama lo. Eh bang, lo bukan lawan gue nih bang, lawan abang gue. Eh bang, gue bang. Eh bang, kenalan siapa nama lo? Oke. Nih kenalin, kabak anak Betawi asli. Namanya bang. Orang yang manis matanya jeli. Musuh nggak pernah kalau cari sampai depan mata, pantang buat kalau lari. Eh banyak orang cuma mulai bang. Iya ya. Eh bang, bang warnanya hijau, tampang lo aja kalau hijau. Eh bang, empang emang warnanya hijau. Ada damang ditarik kusir. Dia kata tampang gua kayak kolak hijau bang. Nih kalau tahu kalau sini banyak yang naksir. Eh bang, cucu anget-anget muka lo aja. Eh bang, ini bukan muka antuk, ini langsung pipit pun. Pipit bang. Iya. Eh bang, kita serok lewat kuitan, lo milih jatuh tergerut apa? Gua nggak dua-duanya bang. Nggak terburuk, nggak cerentak. Ada bang, ada bang. Kenapa ini? Oke. Jangan marah-marah. Gua pengen tahu sampai di mana permainan. Eh bang, masih hitam tengkel kau berantem ya bang. Bang, jagoan lu berkala bang. Pulang aja dengan bang. Eh buset, gue suruh pulang jauh-jauh. Aduh bang, masih ada satu lagi bang. Mana? Ya, anak PTA lagi lupatan. Kan yang main gurunya. Sekali ngambil rapot nih. Gue yang terakhir bang. Penasaran sama gue tong. Eh anak kecil. Eh aki-aki. Eh anak kecil. Aki-aki. Lo patutnya nggak lawan gue, lawan cucu gue nih. Eh bang, kancil makan sembarang kancil bang. Saya lihat emak lagi masak kerak. Eh bang, biar kata badan gue kecil bang, gini-gini udah bisa bikin anak. Hei, lu ngaji aja belum lempeng, anak lu. Dulu deh. Lu mah sama istrinya. Baju merah, celana merah. Capek bang, gue nggak tahu siapa namanya. Lo sini jangan marah-marah, gue pengen sampai tahu mana pantelan. Eh bang, gue cuma bisa bilang bang, pesan dari anak Betawi, silaturahmi bukan hanya lebaran, kalau perlu tiap hari penuh dengan kesadaran. Kalah menang bukan jadi aturan, yang penting kita jalin tali. Dari tadi lo nggak capek-capek gue. Wah lu bohong aja. Bang, jangan kan gue bang, Badui sering gue bohongin. Ah, lu gua mau berantem. Aduh bang, itu banyak. Bang, gimana bang? Bang, jalan, anak sawangan. Jago-jago abang udah kalah. Oh, bentar dulu bang, enak aja mau masuk aja bang. Bang, ikan gurame tiap ini masak nasinya sama orang tua. Sarapan pertama emang dari perut masih ada sarapan kedua. Banyak banget. Di KTK desa orang banyak. Aduh. Bang, orang hidup pasti diuji supaya ngaku kudu tadi. Bertahun-tahun anak kamu sendiri belajar tadi. Lagu sikanya dong. Tuh, bentar ya. Bang, potong kayu pakai gergaji ini kudu bisa aja nih. Bertahun-tahun anak kamu sini bisa mengaji. Lagu sikanya lebih tak tolong didengerin. Allahumma salli wa sallim. اللهم صل وسلم وزد وزين ونعمة فند وعبد بجلالك وجمالك على زين دارك وشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام سيدك والحرم وترجمان بلسان الجبال ومن العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ذو شرفين يا ربي وكرما وتعظيما فرضي الله تبارك وتعالى أنا فخرني الكبر الجليل ساداتنا وإمتنا ومالنا أبي بكر وعثمان وعلي وعن الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Gimana bang? Saran pertama udah turutin, kedua udah penuhi. Apa yang mau anda boleh masuk bang? Bang, masalah berantem emang lu pada jagonya masalah ngaji, kagak ada tandingan nih. Ayo sekeluarga cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga satu kulung di petikin. Bangga bukan sembarang mangga, bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang kayak gini yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan bang. Udah.